If no be carry do, e never reach when the country go show love. E never reach when this country go show love to us. No know when we don dey loyal to the country. You know when we don dey loyal to this country since late 80s. Now I don dey pledge to this country, loyal to this country. Na now you wan up things, make things stress me. Why you no put the bill when I be young boy at as 20 years old? I'm going to 40 years, na now you wan carry things go up. I want to meet up. And you dey tell me I no dey vex. I dey pepper, I dey vex 24/7. Una dey do wetin go make person go chop winch. Yes na, una dey do wetin go make person chop winch. Why una no up the bills for Nigeria when I dey 20 years, early 20s, when I still get strength to look for money? Una no up the bills. Na now when I dey go 40 years, you dey carry fuel dey go 1,000. How I wan take meet up? Na una wan do wetin go make person chop winch so, and if I chop winch, e don spoil be that. Cut the video.